Псалъэ Черкесскщ. Сэлам гуапэ фызох ди дэӏуэгъухэм. Къэрэшей-Шэрджэс къэрал телерадиокомпанием и адыгэ редакцэм и нэтынхэр еублэ. Студием щылажьэр нэтыным и редактор Адзын Азэмэтщ. Щӏыдодзэ «Дифӏ догъэлъапӏэ» программэр. Ди бжьэпэӏыгът Алим. Хужьщ и щхьэр, къырщыгу уэсу, и нитӏыр уафэ щӏыхущ, мэпсэур ди лъэпкъ шхэпсу, псэхугъуэ зымыцӏыхущ. Къикӏуа гъуэгу кӏыхь дахащэ усэфӏкӏи къипщӏыкӏа, дэлъщ и бгъэм гу къабзащэ, гугъэфӏхэмкӏэ гъэнщӏа. Акъыл узыншэ зиӏэм цӏыху хуэхъущ и дэрэжэгъу, шэрыуэщ щыгушыӏэм, леягъэм и дауэгъущ. Гъуэщагъэ къызыхэхуэр гъуэгу захуэ трешэж, езым зыщ и улахуэр, фӏы ищӏэмэ мэтхъэж. Аращ къуэш и псэукӏэр усакӏуэ Щихъ Уэлийм, гугъэфӏхэм зигу щӏаупскӏэ ди бжьэпэӏыгъ Алим. Мы Гъукӏэкъул Даут и усэ сыкъызэджар зытеухуар Къэрэшей-Шэрджэс Республикэм и цӏыхубэ усакӏуэ, Хэку зауэ иным и ветеран Хьэнфэн Алимщ. Ди дэӏуэгъу лъапӏэхэ, нобэрей ди нэтыныр зытедухуа лӏым и гъащӏэм щымыгъуазэ щыӏэу къыщӏэкӏынкъым. Арами, мащӏэу сэри абы щыгъуазэ фыхуэсщӏыжынщ. Зи гугъу сщӏыр Абхъазым щӏэнхабзэмкӏэ щӏыхь зиӏэ и лэжьакӏуэ, СССР-м и тхакӏуэхэм я союзым хэта, Черкесск къалэм щӏыхь зиӏэ и цӏыху, шэрджэс сабий литературэм и лъабжьэ зыгъэтӏылъа, Къэрэшей-Шэрджэс Республикэм и цӏыхубэ усакӏуэ, Хэку зауэ иным и ветеран Хьэнфэн Алим Мэзан и къуэращ. Абы и гъащӏэ гъуэгуанэр хьэлъэурэ къекӏуэкӏами, куэд хузэфӏэкӏащ, цӏыхухэм ящымыгъупщэжын зыщӏ ӏуэхугъуэфӏхэри илэжьащ. Тхылъкӏэ къапщтэмэ, Хьэнфэн Хьэлым Мэзан и къуэр 1792 гъэм июлым и пщӏым къыщалъхуащ Хьэтӏохъущокъуеижьым е нобэрей Зеикъуэ къуажэм. Иужькӏэ быныр къэӏэпхъуэжауэ щытащ Малый Зеленчук икӏи и сабиигъуэмрэ щӏалэгъуэмрэ абдеж щрихьэкӏащ. Мыбдежым къыхэзгъэщынщи, пэжымрэ захуагъэмрэ дапщэщи я телъхьэу къекӏуэкӏа лӏыр зэмыувэлӏэфа ӏуэхугъуэхэр щыӏащ. Зэрыжиӏэжамкӏэ, 1791 гъэм я къуажэ советым мафӏэс къыщыхъури, пэжыр зэрыт, къыщалъхуа махуэ дыдэ зэрытха тхылъыр хисыхьри, ямыгъуэтыжыр зэрахузэфӏэкӏкӏэ, гурыгъуазэкӏэ зэфӏагъэувэжын къахудэхуащ. Зэрыгурыӏуэгъуэщи, пхэнж хъуащ а ӏуэхугъуэри. Хьэлыми и шынэхъыщӏэ Ибрэхьим тхылъкӏэ нэхъыжьыгъуэр лъагъэсри, езым япэ дзэ къулыкъум яшащ. Ар щхьэкӏуэу зэрыримыкъу щыӏэтэкъым Хьэлым и дежкӏи, къищӏ-нищӏми, езыри дзэ плъыжьым яфӏыхыхьащ. Пэжу, ар зауэм зэуэ ӏуагъэхьакъым, ипэхуным Грознэ лъэныкъуэмкӏэ яшэри кхъухьлъатэ ӏэмалхэм хурагъэджащ. Адэкӏэ Хьэлым яхэхуащ Ещанэ Украинэ фронтым и дзэ пакӏэхэм, нэхъ тэмэму жыпӏэмэ, тхущӏрэ ебланэ фочауэ корпусым. Абдежым щригъажьэри, и псэ емыблэжу нэмыцэдзэм ебгъэрыкӏуащ. Яхэтащ Румыниер, Молдавиер, Болгариер, нэгъуэщӏ къэралхэмрэ хэгъуэгухэмрэ хуит къэзыщӏыжахэм. Алыхьым имыухамэ, зауэм уи ӏэпкълъэпкъ пщыкӏутӏыр узыншэу къыхэкӏыжынущ. Икӏи ар зи насып къихьахэм ящыщт Хьэнфэн Алими. И лъахэм къихьэжащ сержант дамэтелъэ телърэ Отечественная война орденым и япэ нагъыщэр, Славэм и ещанэ нагъыщэр, нэгъуэщӏ медаль зыбжани и бгъэм хэлъу. Икӏи и зауэлӏ фащэр зыщихыжыным хунэсатэкъым езым егъэджакӏуэ ӏэнатӏэм щыпэрагъэувэжам. Хьэнфэн унагъуэр ижь лъандэрэ ӏэщӏагъэхэм, сурэт щӏыным, тхыпхъэщӏыпхъэхэм хуэӏэзэу къекӏуэкӏт. Хьэлыми зэрыцӏыкӏурэ сурэт щӏыным дихьэхт. Пасэ дыдэу и гур къигъэпысеящ и щхьэм къихьа усыгъэхэм, ауэ нэсу и усакӏуэ хъэтӏ иӏэжу абым зыкъыщызэкъуихар зауэ нэужь илъэсхэращ. Зауэ гъуэгухэр. Зауэ гъуэгухэ, фызыкӏуам я нэгум иджырэ къэскӏи ӏупщӏу фыщопсэу, дыджт лъэхъэнэр, цӏыхухэ, ажал мафӏэр хуежьэгъат исыну дуней псор. Зауэ гъуэгухэ, Хы щӏагъи фыщӏэкӏыу, пшэ дурэши фыдэлъэту щытащ, уеблэмэ нэрымылъагъуи зыфщӏыфу, псэху фымыщӏэу бийр зэхэфкъутащ. Зауэ гъуэгухэ, хэкум и щӏыналъэу фи лъэр здынэсам щымыгъупщэж, дуней гъащӏэр ажалым къыӏэщӏэфхыу лӏыгъэ щызефхьахэр яӏуэтэж. Зауэ гъуэгухэ, дигу фыкъипсэлъыкӏыу и кӏэм фохъур текӏуэныгъэ гъуэгу, иджы месыр мамырыгъэ Шыхулъагъуэу дэнэкӏ фыщалъагъур сэ си хэку. Хьэнфэн Алим зауэ нэужь адыгэ усыгъэм и лӏыкӏуэ нэхъ наӏуэхэм ящыщщ. Щетхыжыр езым и тхылъым деж филологие щӏэныгъэхэм я доктор, профессор, Дунейпсо Адыгэ Академием и академик, Къэрэшей-Шэрджэсым и тхакӏуэхэм я союзым и унафэщӏ Бэчыжь Лила. Хьэнфэныр гуащӏафӏэу тхущӏ гъэхэм яхэтащ ди литературэм кӏуэрабгъущӏэ изыта тхакӏуэ, усакӏуэ нэхъыжьхэу Уэхъутэ Абдулыхь, Гъуэщокъуэ Хъусин, Уэхъутэ Анзор, Ахъмэт Мухьэдин сымэ. Псом хуэмыдэу усыгъэ нэхъыбэ абы и къалэмыпэ къыщыщӏэкӏар Черкес плъыжь, иужькӏэ Черкес пэж, Черкес хэку ящӏыжам и редакцэм щылэжьа гъэхэм. Тхьэм къритауэ сыт хуэдизкӏэ зэчий имыӏэми, Хьэнфэным къилъытэт и щӏэныгъэмрэ ӏэпщӏэлъапщӏагъэмрэ хигъэхъуэн хуейуэ. Ныбжькӏэ мыщӏалэжу Къэрэшей-Шэрджэс къэрал педуниверситетым щӏыхьэри, ари лажьэурэ къиухыжащ. Ар щеджащ Москва дэт Горький Максим и цӏэр зезыхьэ литературэ институтым и курс нэхъыщӏэхэм. И творческэ гъуэгум и гугъу тщӏымэ, усэ тхылъ тӏощӏым щӏигъу абы адыгэбзэкӏэ къыдигъэкӏащ. Ахэм ящыщ куэди нэгъуэщӏыбзэхэмкӏэ зэрадзэкӏыжащ. Ауэ ахэм япэ иригъэщу езым нэхъ фӏэлъапӏэтэр Япэ лъэбакъуэ зыфӏища и тхылъ щыпэлъхуращ. Нобэ дриплъэжу щытмэ, тегъэчынауэ жытӏэфынущ Хьэнфэн Хьэлым езыр зытеукӏытыхьын гъащӏэ къызэримыгъэщӏар, жагъуэгъу дэзыщӏыкӏын зэман къызэрызэримынэкӏар, нэмыплъ зритыжын усэ зэримытхар. Мы ищхьэкӏэ зи гугъу тщӏахэм къанэмыщӏауэ, Хьэнфэным гушыӏэ дахэ хэлът, и акъылыр жант. И гушыӏэхэмкӏэ тхакӏуэр дапщэщи пэщӏэувэт ди гъащӏэр зыгъэбжьыгуэхэм, дыщихъумэт ӏейм, гъащӏэм къыщыхъу лъэпощхьэпохэм. Атӏэ, а псори зымыгъэунэхуар зэгуэрми тхакӏуэфӏ е усакӏуэфӏ хъунукъым. Пэжым ухуеймэ, щхьэхуещэм и ӏэдакъэ къыщӏэкӏам езым фӏэкӏа зыри еджэжкъым. Лъэпкъым и лъагъуныгъэр къэпхьэхун щхьэкӏэ, абы и гъащӏэм уи къурмакъейм къэсу ухэтын хуейщ. Хьэнфэныр усакӏуэ нэсти, ар хузэфӏэкӏащ. Зауэр, банэр, гъейр, гъаблэр хигуфащ. И унагъуэкӏэ зыхэплъа гущӏыхьэ къудейр ирикъунт и ӏэр ехуэхын щхьэкӏэ. Ауэ Хьэлым а псоми къезыгъэлар и цӏыхугъэ адыгагъэмрэ лӏы зэпӏэзэрыту зэрыщытамрэщ, ныбжьэгъубэрэ бын хьэлэмэтхэмрэ зэриӏамрэщ. Хьэлым хуэгъэзауэ и гухэлъхэмкӏэ къыддэгуэшащ журналист, тхакӏуэ, усакӏуэ, уэрэдус Къантемыр Тыркубий. Гъащӏэр зэрыщытыр аращи, упсэухукӏэ ӏей уи щхьэ къихьэкъым. Ар ахуэдэу щӏыщытыр гугъэр адэщӏэенщ, жэуэ ауэ сытми жаӏакъым. Дыпсэухукӏэ зэри тфӏэкӏуэдыну нэгъуэщӏ цӏыху сэ сщӏэрэ а къытхэтхэр, а пщӏэ зыхуэтщӏхэр, цӏыхушхуэу щытхэр, зэри дегупсыскъым абы икӏи. Ену диӏэн хуэдэу догугъэ, ауэ ари гъащӏэщ. Щытфӏэкӏуэдым дей итӏанэ къыщыдгурыӏуэр цӏыхур зыхуэдар. Ар куэдми жаӏащ, ауэ ара зэрыщытри, ари жызмыӏэн слъэкӏкъым. Пэжу жыпӏэмэ, цӏыхушхуэ, тхакӏуэшхуэ, цӏыху хъарзынэ тфӏэкӏуэдауэ ара мы Хьэлым тхьэмыщкӏэ зэрытхэкӏыжам папщӏэ, сигукӏи си псэкӏи жысӏэнщи. Сыту жыпӏэмэ, Хьэлым пщӏэ зыхуэфащэ, фӏыщӏэшхуэ зыбгъэдэлъ цӏыхут. Хьэлым последний из могикан жыхуаӏэм нэхъей, мис ди шэрджэс тхакӏуэхэм ящыщу, ӏэщэр иӏыгъыу Хэку зауэшхуэм щэ и пэм къыщыщӏэдзауэ и кӏэм нэгъунэ хэтахэм ящыщт. А етӏуанэу Хьэлым илъэс пщӏы бжыгъэкӏэ сыдэлэжьа сэ. Абдежым сэ сыщӏалэт куэдкӏэ, езыр нэхъыжьт, ауэ а дякум дэлъ илъэс бжыгъэм сэри къысщыхъутэкъым, езыми ауи къыщымыхъуу, щӏалэр щыкъуащи мэхъу, щӏалэр щыщхьэприхи къохъу, нэхъыжь ӏущ мис апхуэдэу къытхэта, сыдэлэжьа. Къызэрымыкӏуэу гу къабзэт, псэ къабзэт. Сабийм ӏей лъэпкъ кӏэрылъкъым, сабийм хуэдэ къабзэу щэ цӏыху къабзэт. Сщыгъупщэкъым сэ щыпсэум щыгъуи, слъагъухукӏи, къыщӏыхьэхукӏи нэхъ нэфӏкӏэ сеплъ. Илъэс хыщӏ щыхъуам щыгъуэ, и лъакъуэри тӏэкӏу узауэ щэ, пӏэм хэлъу къэтэджыжауэ, баш цӏыкӏури иӏыгъыу, редакцэм ныщӏыхьа. Мыдэ шынэхъыщӏэ жиӏа, куэд мыщӏэу жиӏа илъэс хыщӏ ухъунущи. Мис а уи уэрэдхэми, цӏыкӏухэм жаӏэу мис а сабийхэм щхьэкӏэ птхахэми, сытми, ахэр псоуи къызэщӏэскъуэу зыгуэр пхуэстхынущи, хъуну жери. Хьэлым, уэ жыпӏэу мыхъун щыӏэ жысӏа, сцӏыхукъым сэ ар уэ уи ӏуэху жысӏа, Тхьэм уигъэпсэу жысӏэри. А зэрыжысӏэм хуэдэ къабзэу, мыр сыкӏуэжри, аргуэру си лъакъуэр къысщыхьэри, пӏэм схэлъу стхащи, си пхъум зогъэхьри, уэ узэрыхуейуэ еплъыжи, трегъэзэжи, жиӏэщ аби. Ар дыдэр газетми тета, ар дыдэр ӏуащхьэмахуэми традзауэ щыта сэ къыстеухуауэ. Ар жысӏэр ар гуапагъэ. Ар сэ абы къысхуищӏащи, уафэм щӏэуэу сӏэтыну сыхуейуэ аракъым. Ауэ ар сэ си закъуэтэкъым. Адрейхэми зэрахущытым мис ахуэдэт. Итӏанэ, Хьэлым-щэ Черкес хэкур, ди адыгэ газетыр. Зыпищӏ щымыӏэу, ахуэдэу фӏыуэ а ди адыгэ газетыр зылъагъу цӏыху сэ срихьэлӏауэ сцӏыхукъым. Сыщӏэупщӏэ зэпытт, илъэситӏ ипэкӏэ я дей сыпсэлъа, Хьэлым дауэ щыту пӏэрэ жысӏэу. Сыщыпсалъэм щыгъуэ и щхьэгъусэ Татым иджысту лӏыжьыр жиӏа, сыпэмылъэщу, сэ сыкӏуэну жиӏэщ аби нысфӏежьа жиӏа фи дей. Иджы Татымым къызжиӏа, Тыркубий жиӏа, кхъыӏэ жиӏа, къыпежьи жиӏа, нысфӏокӏуэ жиӏа. Иджысту жьыбгъэшхуэ гуэр къепщэмэ жиӏа, ириудын жыхуаӏэм хуэдэу жиӏа, нысфӏокӏуэ къызэмыдэӏуу жиӏа. Ар щыжиӏэм щыгъуэ зэуэ сыкъыщӏэжщ аби, щӏэхуэ газетыр къатщтэри, абы иужькӏэ слъагъужакъым. Я дей дыдэ нэгъунэ сежьауэ щыта. Ар щӏыжысӏэр Хьэлым умылъагъуну щыт нэхъыжьтэкъым. Хьэлым иужьрей зэманым сэ щӏэмылэжьэжми, я дей щыӏэми, ар зэрыдиӏэм папщӏэ, ар ди жьантӏэм зэрыдэсым папщӏэ, дыгуфӏэт дэ. Сыту жыпӏэмэ, нэхъыжьыр уиӏэхукӏэ насып уиӏэ. Нэхъыжь уиӏэхукӏэ, нэхъыжь къыпщхьэщытыхукӏэ зыри угъуэщэнукъым. Нэхъыжьыр джалэмэ, уимыӏэжмэ жыхуэсӏэ. Фӏылъагъуныгъэри мэкӏуэдыж, адыгагъэри, цӏыхугъэри мэкӏуэдыжри, а псор къызэщӏэзыкъуэу зэрызэкӏэлъыкӏуэу щыта лъагъуэм удз къытокӏэжри, удзым удэкӏуэтэнт, удзыр пабжьэ мэхъужри, абы докӏуэдыж адрей псори. Хьэлым диӏэхукӏэ, Хьэлым псэухукӏэ, ар зэрыдиӏэм абы къыджиӏэ мис а жысӏа заулым дигъэгушхуэти жыхуэсӏэр, Хьэлым зэрыдиӏэм дыщыгуфӏыкӏти. Сыт мыгъуэ пщӏэн, Алыхь ӏуэхущ, псори абы дыкӏуэжыну, Алыхьышхуэм къыдитати, тӏихыжа. Ауэ иджыри зэ тезгъэзэжу жысӏэнщи, Хьэлым мы дыздэс къалэм пщӏэ зиӏэ и цӏыхут. Фронтовикыу зэрыщытам пэмыщӏыжу, апхуэдэ пщӏыхь зыхуащӏыр куэдкъым. Етӏанэ, Хьэлым пыщӏэныгъэ хуиӏэу щыта Къэбэрдейм щыщ лӏы щэджащэ Нало Заур. Илъэс пщӏийрэ тхурэ Хьэлым щыхъуам щыгъуэ ар къыкӏэлъыкӏуауэ щыта филармонием дей ягъэлъапӏэу. Абдежым Заур жиӏауэ щыта, Хьэлым жиӏа, итха уэрэд Адыгэ нэмысыр жиӏа, цӏыхум япхъуэтауэ жиӏа, ар классикэу плъытэ хъуну, жиӏа, зы уэрэд закъуэ цӏыхум я псэм дыхьауэ, цӏыхум ягу ирихьауэ зы уэрэд дунейм къэбгъэщӏамэ, жи. Ар жиӏауэ щыта. Щи, Хьэлым зы уэрэдкъым къигъэщӏар. Адыгэ нэмысым щхьэкӏэщэ Хьэлым Къэрэшей-Шэрджэсым и литературэмрэ искусствэмрэ Абхъазым щагъэлъагъуэу щыкӏуам щыгъуэ, Хьэлыми яхэту абы кӏуауэ щытат, а уэрэдыр абдейм щагъэзащӏэм щыгъуэ, я президенту апщыгъуэм тетам. Апхуэдизкӏэ абхъаз лъэпкъым абы пщӏэ хуащӏри а уэрэдым. Заслуженный работник культуры Абхазской АССР къыфӏащауэ щыта. Хьэлым абы пэмыщӏыжу си анэбзэ, си адыгэбзэ, жэуэ нэгъуэщӏ уэрэд хъарзыни иӏэ. Абы пэмыщӏыжу Тхьэбысым Умар макъамэ щӏилъхьауэ лъагъуныгъэ къабзэр уэ сыпӏущӏэхукӏэ сымыщӏа си дахэ, жэуэ нэгъуэщӏ уэрэди иӏэ. А щӏыжысӏэр адрей псори ӏубгъэкӏуэтми адыгэ нэмыс закъуэр ирокъу. Адэкӏэ фыкъедэӏу Къантемыр Тыркубий иджыпсту зи гугъу ищӏа Адыгэ нэмыс жыхуиӏэу Хьэлым и усэмкӏэ зэхагъэувам. Сабий зэхэтэджахэм зэрыдгъэлъапӏэу зэхурагъэхуэс. Къыпщрехуэ дунейм и напэр, хабзэ дахэу адыгэ нэмыс. Адыгэ нэмыс, адыгэ нэмыс, хабзэ дахэу адыгэ нэмыс. Нэхъыжьыгъэ, нэхъыщӏагъэ фащэу, щэн ӏэдэб нэхугъэ кърекӏуэкӏ. Лъэпкъым и щылъагъуу хэмыгъуащэ, хабзэ дахэу адыгэ нэмыс. Адыгэ нэмыс, адыгэ нэмыс, хабзэ дахэу адыгэ нэмыс. Адыгэ нэмыс, адыгэ нэмыс, хабзэ дахэу адыгэ нэмыс. Хабзэ дахэу адыгэ нэмыс. Адыгэлӏ цыкӏэ щӏагъуэ къытеблэблу щӏакӏуэ фӏыцӏэ блыным пылът, бащлъыкъ хужьри гъусэ пэжу абы екӏуу къыбгъурылът. Ахэр ейт адыгэлӏ бланэм, гъащӏэ тынш зымыгъэщӏам, зэхэсхащ сэ яӏуэтэжу абы фӏыгъэу игуэщӏар. Икӏи ар си нэгу къыщӏохьэ, къимыкӏуэтрэ мышынэж, Ибрэхьим алъп хахуэм тесу бгырыс къуажэм къыдохьэж. Къихьыжащ хъыджэбз цӏыкӏу гуэрэ бзаджэнаджэм идыгъуар, Тыркум къикӏа сондэджэрым ӏэщӏыхьамэ имыгъуат. Тхьэмыщкӏэбэм къащхьэщыжу ар беижьхэм япэувт, яжриӏэт, лӏыгъэ фхэлъмэ, фэ зырызу фыкъэув. Ар зэгуэрым бий дзэ хъушэм къуакӏэбгыкӏэм къыщегъуэт, щыӏэж кӏуапӏэр щыхупӏейщи, къегуэуахэщ зыкъыдэт. Ибрэхьим шэр иухыхукӏэ бий шу куэд иреудых, щымыхъужкӏэ щӏакӏуэр дамэу бгыщхьэм бгъэуэ къолъэтэх. Яӏэщӏокӏри щӏохьэж мэзым, и быдагъэщ адыгэлӏ, си псэр пыту сыпсэухукӏэ сэ сыхъункъым зыми пщылӏ. И щӏакӏуэшхуэр игъэувмэ, зэфӏэмыщӏэ пщыӏэ мэхъу, алъп лъэрыхьыр ауз ӏэджэм фӏыгъэм хуеӏэу щегъэлъэхъу. Пщыкӏубгъуанэр кӏуэрт лӏыщӏыгъуэу, щимыгъэтт зэрыхьзэрийм, хуитыныгъэм щӏэбэн цӏыхухэр тепщэ гупым ягъэбийт. А лъэхъэнэм Ибрэхьимыр хыхьэхэкӏыу щытыгъащ, нэгъуэщӏ лъэпкъхэм къахэкӏауэ ныбжьэгъуфӏхэр иӏэгъащ. Яхэтт ахэм урыс лъэпкъи зи щыпкъагъэр зыгъэпэж, я ӏэщӏагъэм къигъэщӏауэ мы хъыбарри яӏуэтэж. Я ӏэрыкӏыу чырбыш хьэкур къуажэм япэу дэувар Ибрэхьимым и псэупӏэм ягъэщӏагъуэу щӏэуват. И къуажэгъу беижьхэр хэкум фӏыгъуэ ижэм хигъэтащ, и уэнжакъыр ахэм жэщкӏэ мызэ-мытӏэу якъутащ. Лэжьакӏуэбэр я пщылӏыпӏэм къикӏ щыхъуауэ гъэр екӏуэкӏт, къащэхужырт цӏыхум я щхьэр къамыгъанэу щхьэж и лъэкӏ. Мы дунейм захуагъэм щыщу зы мэскъалкӏи зыхэмылъщ, ди зэманым хабзэу зекӏуэр зыщэхуж уэ узипщылӏщ. Сыт зищӏысыр а псэукӏэр? Цӏыхухэ, фи щхьэр хаутащ, къызэпсэлъу Ибрэхьимыр пащтыхь властым иубыдащ. Сыбыр жыжьэр хуащӏ хэщӏапӏэ, щалъхуа хапӏэм щогуӏэж, абдеж гъащӏэр зэрыгуащӏэу щиухауэ яӏуэтэж. Угрум псым деж шэргэс лӏыжьри Ибрэхьиму хэслъэгъуар хуитщ жиӏэну шэч хэмылъу мы ди къуршхэм щалъхугъащ. Адэкӏэ сэ псалъэ естыну сыхуейщ журналист, усакӏуэ Бемырзэ Зураб. Хьэлым и гъащӏэр зэрихьам утепсэлъыхьмэ, ар зэрыусакӏуэм, ар зэрытхакӏуэм, лъэпкъым и зэчийм и зы къудамэу зэрыщытым ӏэмал имыӏэу утепсэлъыхьын хуей. Къапщтэмэ, езы Хьэлым и тхэкӏэ хъэтӏым утепсэлъыхьмэ, къигъэсэбэпа жанрхэм, стилхэм утепсэлъыхьмэ, жыӏэпхъэщ ар езым. щхьэхуэу зы лъэныкъуэ иӏэжу абы ирикӏуэу зэрыщытар. Псалъэм папщӏэ, Хьэлым хуабжьу и цӏэр жригъэӏауэ щытащ япэу адыгэ лъэпкъым къыхэкӏа усыгъэ лъэныкъуэмкӏэ лирикхэм я цӏэ къыщраӏуэкӏэ, Хьэлымщ япэ зи цӏэ къраӏуэр, аращ япэу адыгэ лъэпкъым мис мы черкес лъэныкъуэмкӏэ щыӏэхэм лирическэ усыгъэм нэхъ зезытауэ жыпӏэ хъунур. Абы и лъэныкъуэкӏи хуабжьу зригъэужьащ. Езыр и цӏыхугъэкӏэ зэпэщу зэрыщытым, Хэку зауэшхуэми хэтауэ, нэхъыжьыфӏ ӏумахуэу зэрыщытым къыхэкӏкӏэ, сабийхэми яхуэгъэзауэ, нэхъыжьхэми яхуэгъэзауэ, лъэпкъ ӏуэхуми хуэгъэзауэ, сытым и лъэныкъуэкӏи хуэгъэзауэ тхэфт икӏи и къалэмыр игъэшэрыуэт, хэти и гум нэст. Хуабжьу умыгъэщӏагъуэ хъукъым нэхъ балигъ усэхэм ущеджэкӏэ хэлъ мыхьэнэмрэ купщӏэмрэ уащеплъкӏэ, иужькӏэ нэхъ и сабий усэхэм ущеджэжкӏэ. Къапщтэмэ, сабий усакӏуэр сабий усакӏуэу щытщ, балигъ усакӏуэр балигъ усакӏуэу щытщ. Хьэлым и дежкӏэ хуэгъэзауэ аитӏумкӏи хыхьэфу, тӏуми хэлэжьыхьыфу, хэплъэфу щыта и усыгъэри апхуэдэ къабзэу езым хуэдэу, цӏыхугъэм и джэлэскӏэ унэтӏауэ, къапщтэмэ езы Хьэлым и усыгъэу хъуам сыт хуэдэм хуэмыгъэзами мис а цӏыхугъэр къыхэщыжу, цӏыхур дунейм щытетыр, цӏыхум и гуапагъэр, а лирическэ усэми щӏыхуэкӏуар ара, а усыгъэми щӏыхуэкӏуар шэч хэмылъу мис а гуапагъэмрэ цӏыхугъэмрэ езым и цӏыху зэхэлъыкӏэкӏэ куэду зэрыхэлъым зэрыщымыщӏэм къыхэкӏкӏэ и усыгъэми ахэр хилъхьэфащ. Икӏи нобэ жыпӏэфынущ Хьэлым и усыгъэр лъэпкъ литературэ щӏэиным хуабжьу купщӏэ зыхэлъ ӏыхьэу къыхинауэ, дяпэкӏи абы и усыгъэри, и гъащӏэри, и гъуэгуанэри, зэчий къызэринэкӏари, тхылъ къытхуигъэнахэри, ӏэужь иӏахэри псори дунейм къытенауэ икӏи лъэпкъым фэеплъу куэдрэ къыдэгъуэгурыкӏуэну. Гушыӏэ усэ птхыныр, гушыӏэм утепсэлъыхьыныр нэгъуэщӏыныр ар зы ӏуэхущ, ауэ Хьэлым и дежкӏэ хуэгъэзауэ абы нэгъуэщӏ гупсыси хэлъщ. Псалъэм папщӏэ, ар Хэку зауэшхуэм зэрыхэтар, абы и нэщӏэбжьэ куэд зэрилъэгъуар. Къапщтэмэ, цӏыхур тхакӏуэ е усакӏуэ щӏэхъур и гъащӏэм къыщыхъу къэхъукъащӏэ гуэрхэр къитхыхьыжу, ар и гум нэсу, и псэм нэсу, абы ягъэуша гупсысэхэр тхылъымпӏэм иритыжу ара. Хьэлым и дежкӏэ уплъэмэ, А нэщӏэбжьэ илъэгъуахэм, гугъуехь илъэгъуам зыгуэркӏэ ахэр къызэтримыгъэгуплӏу, езым нэхугъэ гуэрэ и гум и псэм илъти, мис а нэхугъэр гушыӏэмкӏэ, а гуапагъэ тхыгъэхэмкӏэ, абыхэмкӏэ цӏыхухэм яритыжу апхуэдэу щытыфар зимыуасэ щыӏэкъым. Шэч лъэпкъ хэмылъу, Хьэлым и усыгъэхэр зэрыжысӏауэ лъэпкъым и щӏэиным щыщ зыщ, дяпэкӏи тхылъхэм Итыхэщ ар, еджапӏэм зыщрагъаджэ тхылъхэм анэдэлъхубзэхэм ярытщ, и гъащӏэри ядж, и творчествэри ядж, дяпэкӏи абы зэрытемыкӏыным, дяпэкӏи абы и тхыгъэхэм щӏэблэ куэд зэрыщӏапӏыкӏыным шэч лъэпкъ къытесхьакъым сэ. Гъащӏэр гущӏэгъуншэщ. Абы ицӏыхукъым цӏыхугъэ зэхэтыкӏи, абы ицӏыхукъым лъэпкъыр зыхуэныкъуи, цӏыхур зыхуэныкъуи, унагъуэр зыхуэныкъуи. Абы езым и зэман, езым и пӏалъэ иӏэжщи, а пӏалъэ гъэнэӏуам, а зэман гъэбелджылам дей къыпхоӏэбэри, езым зыхуей цӏыхухэр ажалыӏэкӏэ пхехыж. Апхуэдэщ хуабжьу хэщӏыныгъэшхуэу лъэпкъым игъуэтауэ плъытэ хъуну тхакӏуэ зэчиифӏэ, усакӏуэ зэчиифӏэ, цӏыху ахъырзэман, нэхъыжьыфӏ ӏумахуэ, Хьэнфэн Хьэлым абы хуэдэ чэнджэщ къозытыфын, зи къалэмыр лъэпкъым хуэзыгъэбзэн, абы хуэдэу зи ӏэдакъэщӏэкӏхэмкӏэ лъэпкъ литературэр, лъэпкъ щэнхабзэр, лъабжьэр зыгъэбыдэн нобэ тхуэмэщӏэнуи къыщӏэкӏынщ. Ди лъэпкъымкӏэ къэмыувыӏэу, Хьэлым и усэ урысыбзэкӏэ зэрадзэкӏахэр зыщӏэ, щыгъуазэ щӏэныгъэлӏхэм абы фӏы и лъэныкъуэкӏэ хэлъу хъуар езыхэм я щӏэблэм зэрыхапщэнымкӏэ къызэрагъэсэбэпым дэ шэч лъэпкъ къытетхьэкъым. Уеблэмэ, сытымкӏи, и гъащӏэр къызэрикӏуамкӏи, и лэжьэкӏэфӏамкӏи, и творческэ гъуэгуанэмкӏи Хьэнфэным щапхъэ зытрах цӏыху къызэрымыкӏуэт. Адэжь лъахэ, адэжь лъахэ, уэ ди адэжь лъахэ, ныбжьырей Кавказым и ӏумэт, ди гугъапӏэ, ди гугъапӏэ дахэ, ди нэхугъэ, ди дуней жэнэт. Адэжь лъахэ, ди щӏыналъэ лъапӏэ, дэ допсэу куэд щӏауэ удиплъапӏэу. Дэни къикӏыу бийхэр къытхуэджадэт. джатэр адыгэӏэм ӏэщӏэмыкӏт. Арщхьэ икӏэм урыс пащтыхь джатэм къихьа гуауэр ноби гум имыкӏ, адэжь лъахэ, ди щӏыналъэ лъапӏэ, дэ допсэу куэд щӏауэ удиплъапӏэу. Зэман дыджым утӏихащ ди лъахэ, хамэ хэкухэр дэ тхуэхъуащ бысым, дынэкӏуэжмэ, ӏуащхьэмахуэ лъапэ, уэ дыныпхуэупсэу дыщӏэсынт. Адэжь лъахэ, ди щӏыналъэ лъапӏэ, дэ допсэу куэд щӏауэ удиплъапӏэу, уэ удигугъапӏэщи хамэщӏым, адыгагъэр тхъумэу допсэуф. Арщхьэ, адэжь лъахэ, уэ уи куэщӏым гугъу дыщехьми дэркӏэ нэхъыфӏт, адэжь лъахэ, ди щӏыналъэ лъапӏэ, дэ допсэу куэд щӏауэ удиплъапӏэу. Уи нэ дахитӏыр къыщигуфӏыкӏэ жэщым и кӏыфӏри богъэнщӏыр нуркӏэ уэ. А дыщэ нурым сиӏыгъ сэ гъэру, си псэм и щӏасэу си дахэ цӏыкӏу. А дыщэ нурым сиӏыгъ сэ гъэру, си псэм и щӏасэу си дахэ цӏыкӏу. Плъыфэ телъыджэр лудану телъу нысащӏэ цӏыкӏуу къокӏуэ нэхулъэр уэ. Си гур къилъэту сыкъыщолъэтыр уэра къысфӏэщӏу си дахэ цӏыкӏу. Си гур къилъэту сыкъыщолъэтыр уэра къысфӏэщӏу си дахэ цӏыкӏу. Гурыщӏэ ӏэфӏу фӏылъагъуныгъэр махуэми жэщми си гум щодыгъэр уэ. Уэращ гугъапӏэр, уэращ си плъапӏэр, зэпӏэзэрыту си дахэ цӏыкӏу. Уэращ гугъапӏэр, уэращ си плъапӏэр, зэпӏэзэрыту си дахэ цӏыкӏу. Бгырыс бзылъхугъэ ӏэпэӏэсагъэр уи ӏэ цӏыкӏуитӏым зэрахьэ сакъыу уэ. Нэрымылъагъуу си гур уэ пщӏыгъуу уэ сыныпоплъэ си дахэ цӏыкӏу. Нэрымылъагъуу си гур уэ пщӏыгъуу уэ сыныпоплъэ си дахэ цӏыкӏу. Фэ федэӏуащ Дифӏ догъэлъапӏэ программэм. Адыгэбзэкӏэ ди нэтыныр и кӏэм нэблэгъащ. Студием щылэжьар Радзин Азэмэтщ. Абыкӏэ сэ сэлам фызохыж. Узыншагъэрэ гугъыдэжрэ Тхьэм къывит.